Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:08 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa lawat na mayong hapon naman. Yari kita sa November 11, 2021 nga papangalagad sa inyo pala tuntunan Action Reports Afternoon Edition tubtub sa takna nga alas 6. Inyo ka-aksyon na Marlon Genovea. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Silawante, sige na mga balita nga dapat nato sa nga pagkatutukan. Una sa bahin sa nga balita lokal. Aksidente sa dalan ng imbolbado tatlogid ka mga salakyan. Sa mga hapon na tubang sa nga Gaisano City Mall, Singkang Airport, Bacolod. Isa ka food delivery, isa ka canter nga truck, kag isa man ka van. Tatlogid ka mga salakyan. Isa sa mga lugar nga basta gani oras alas 4 sang hapon. Pasa ka ang salakyan way na nagasinumbali kundi kung kaisa nagagutok pa. Sinumbali na gagutok pa. Napatian mo dang busina sa tuo, busina sa wala. Simpuran pa sang aso sa tambot sa Aragoy. Muna mabatian mo sa pila sa mga motorista. Kag mga nagalabay sa sinang lugar na nagakolorisong ang nawong. Ano ba lang ginhalinan sa nga saning panibag o naman nga aksidente subong lamang nga hapon. Ano pa ginibasa rin nga balita sa bahin sa lokal? Power Advisory, pahimalo sa mga konsumidor sang Sendeco. Central Negros Electric Cooperative nga sa Sabado. May ara na naman nga power interruption. Ang bantog sa tawag nga brownout. What? Oh, brownout. May brownout na naman. Subong pa lamang nga Webes. Dapat na nga may baluan para pag-abot sang Sabado hindi na makibot kag makayasan. Ang National Grid Corporation of the Philippines kon NGCP nagsiling nga may matabo nga shutdown sa Bacolod Silay 69 kV transmission line. Ang apektado nga lugar medyo manabadamo kung gusto nyo nga mahibaluan maka-aksyon. Di pwede ko ninyo balantaw na sa Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod di gani sa mismo Sineco nga Facebook page. Ang pilas sa mga apektado nga lugar din sa sakupan sa Burgos Feathers 1, 2, 3, 4. Ang brownout mag-umpisa alas 6 ang aga, tubto alas 6 ang gabi from 6 to 6. Damo-damo nga mga lugar sa Nasalintara. Ikaduwa nag-apekto Panawgaw Feathers 1, 2. Alas 6 tubto alas 12 ang Udto. Mountain View Feathers 1, 2, 3, 4, 5. Patirang Talisay Feathers 1, 2, 3. Lopez Feathers 1, 2, 3. Ang brownout alas 6 ang aga, tubto alas 12 ang Udto. May 6 to 7 a.m. man. May ara ng alas 5 sang hapon tubdo alas 6 sang hapon. Apektado diri maka-aksyon na sila substation. Puro kaso yung manadalagan diri sa mga Bacolod City. Kaya mo na. Kita ni pwede may isa-isa ka basi kung maubos ang oras ta. Basta mayara sang temprano pa nga pagpahibalo. Nga sa mabot nga November 13. Mayara sang schedule nga power interruption. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang padya sa sinuman nga makabulig kilala kag pagdakop sa nagpatay sa Negros Occidental Provincial Consultant nga si Marton Cui, gindugangan sa gobyerno probinsyal. Gobernador Lacson sa mga adlaw nagperma sang isa ka sulat
Nagasaling ang tunga sa milyon ka pesos sadto nga una gintanyag nga reward money. Gindugangan 1 ka milyon para mag 1.5 million pesos. Ang padya ni pwede gid makuha ni sang tawo nga bayan ni Balawan kung nasinaw nagpatay sa consultant. Sa mga adlaw, November 11, kung isip-isipon naton, isa na lamang kaadlaw ang kulang agod magtangko ang pagsukat sang 7 ka bulan. Sang si Quim Aksyon ang intero patay sa guwa sang iya sa opisina sa San Carlos City. Man Abril 12 tuwig 2021. Buwas ka adlaw, November 12 na kita. Natupa buwas ikapitogid nga bulan. April 12, 2021, adlaw ini ginlikupan sang kasubo ang mga taga-sunod sa San Carlos. Bago na mo ini ang petsa nga si Mariano Antonio, mas bantog sa tawag nga si Marton Cui, ang ginatiro ka napatay. 7 ka bulan ang naglipas pero ang gintukod sa nga NOCPO nga team ginabugusan sa National Bureau of Investigation o NBI kag Special Investigation na Task Group blanco sa gihapon, no idea. Hasta sumong kung na sino ang nagtiro at kung sino ang grupong sa likod sang krimen kung mayara ginman. 1.5 million pesos handa na nga ihatag sang gobyerno provincial basta mayara sa makasugid lamang sang iya sa Balawan. Angot sa krimen, ang himuon simple lang ang panugyan sa nga provincial government. Pwede makatawag, makapakig-angot sa bayan sa talatapan sa National Bureau of Investigation o kon NBI. Basta masaligan ang impormasyon, ang impormasyon mapatihan, hindi kaya himo-himo lang sa katuyuan mga ka-aksyon nga ang kaso mahatagan sa kasolbaran. Alas 5:14, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Extraction na team sa nga surat ginatinguan nga mapadayon ang ila zero backlog nga operasyon sa mga pasyente nga nagpositibo sa COVID-19. Samtang masubo-subo ini nga balita man ho. Masubo ini nga hitabo sa surat sang Kabangkalan Negros Occidental kun diri sa Bacolod nagligan nga gabi. May ara sang 13 anyos nga babayi nga naigo sang bala sa aksidente nga paglupok sang dibula nga ginlokit ka gintulotultog-tultog sang 62 anyos nga lalaki sa barangay Villamonte. Pawin na lamang bago ng bata ito nga napilasan subong luwas na sa katalagman. Ang balita mga kaksunti bumalos man dito sa may Kabangkalan nasa labat man sang pinalupok nga pusil. Sang isa ka soldado, ining 15 anyos man nga babayi ho, minor de edad. Nasa ulog kita ni kumasala children's month pagadi sa mga bulan sa Nobyembre mo. Nga minor de edad kabataan ni ho. Ang kadalahi sa mga aksidente. Ang pinakamasakit pamatian sa sading nga balita mga aksyon. Tangod ining aksidente sa maya surad sang Kabangkalan, patay gining babayi ni. Ang nagtiro ti katapo pa sang otoridad. Lain kuntane nga taong una niya nga puntariya sa ring soldado ni tiniro pero ti way tanto mo tapat subong pilasong ginabulon sa ospital. Ang subo bangod ang wala kalabot-labot nga bata amo pang nasanabat kag nawagtang. Ang ginhalinan sa mga aksyon kun nga naniro ini soldado man na insulto sang siyang pangayuan sa dokumento sang tawo nga yan nakaupod malang sa pag-inom sa mga halubog. In pangitaan sa pamatuod nga siya tutuod giga soldado, tininsulto sa ang senaryo sa andig sa investigasyon sang kapulisan amo niho. Ang soldado si Sergeant Lito Valdevieso, taga Punta Talaharo, Iloilo, nakadestino sa 94th Infantry Battalion sa Philippine Army sa Barangay Orong, Kabangkalan. Ara nagainom sa makahulubog sa balay na ginapanagiyahan ni John Padernal. Nagabot ang persona nga si Felix Estomo nga nag-istar sa Barangay 1, Kabangkalan. Nagupod inom, nagulo istorya sa army. Samtang nagainit ang istorya mga ka-aksyon, ining si Estomo ni. Inabalan niya ni ang army ang aber pagkitaan ko bi sang dokumento, papeles o kung ID man lang para mapati kung nga army ka. Di magkabati sang army ho.
Siguro tuming karag ang papinsaro nagbatsag sa pagkainsulto. Ang ginimo imbis papeles sa kung ID ang gamoton, pusil ang gingabot kag tinero ini si Estomo de. Si Estomo dumalagan guwa sa balay. Ginlaga sa army kag liwat kag gintiro, paglupok sos ang bata. Sang tag-iya sang balay. Kaya ilagin imna na mo pa naigos balaho. Daw pariho lamang nga nasudlang sang ragaraga, guro kag talimbabaga, ang utok sa ning soldado ni. Ag sama iya nakaupod sa bag-inom baw. Ay kita na ipabinsara kung na matabo. Ang pabangkot na mag-aksyon. Pwede ba lang makadala sa service firearm? Ang isa kakatapos ang otoridad nga off-duty. Kag bisan pagani naka-duty ka naka-uniforme. Kag nakasukbit sang pusil. Ang pabangkot na pwede lang maghala katungging. Inom sa makahulubog. Hindi gini. Dapat pinsar gid mga ibabaw di. Hindi mapadala sa silakbo sa Balatyagon. Bangod sa isa lang kapisok ang pinangabudlayan mo na, good balabot handom mo, kaming soldado ka ba, mapanas gina puwa sa isa lang kapisok daw. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Ang soldado ni preso, ara subong, na preso ang sulayon niya nga kaso, frustrated na homicide kag homicide. Ang sa balita nasyonal, isa lang munuhon ko antes na katuwa ng ato sa nga patrol. Nationwide nga implementasyon sa alert level system sa pagdeterminar sang restriction sa COVID-19 pandemic. Ginaprobahan ni Presidente Duterte subong nga adlaw. Ginpaagi sa Executive Order 151. Ginhimo ini matapos i-rekomendar sang IATF ang nationwide adoption sang sining nga sistema sang October 28. Ang sistema mo ni magalimit sang lockdowns sa mga lugar nga may mataas nga COVID-19 community transmission. Ang nasulat sa EO 151 nga ang bag-ong alert level system subong epektibo sa NCR Region 3, 4-A, 6, 7, 10, busa nun sa aton di, Region 6 na mo, Region 11. Kag gradually implemented sa Region 2, 8 kag 12 para sa Phase 2. Region 2, 5 kag 9 for Phase 3. Kar Region 4-B, Region 14, kag Bangsamoro o kon BARMM para sa Phase 4 nga ginatawag. Sige, lasing ko 20. Aksyon Radio Philippines Standard Time sa Lawante, sige na nga to sa nga patrola. Observation report magkakasus kamati kadamo kita sa dapat nga talakayon patrol. Sa observation report, aksyon dyan. Kamusta pagkalusubong? Please come in. Actually, tug na naman ang makitaan sa mga motorista diri sa area sang Lasal Avenue sa may area sang Barangay Villa Monte Surat sa Bacoor dahil gina padayon sa gapon ining pagkayosan dalanon sa karon center lane na ilang puntaria kung naligad badwa ka outer lane subong gina tapos nila diri gina pang kot nila na gina pang buhusan ang natapos na ay man action marti gina pang finishing na nila no lugar wrapping dring iban nga nagakayosan dalanon sa bahin sang Lasal Avenue diri niya sa may bigas sa Kino Drive Bangga Lasal maka-aksyon nga dalanon and bangod man sini nga hapon tandaan sa mga driver mo diri sa dibasahin nga jeep nga dala naglabay nagapabilin maka-aksyon na duwagi naman ka outer lane ang maagyan sa mga salakyan bisan pa sa padulong sa magatuwa nga direksyon isa pa kadto pa sulod sa area sa Eroreco isa naman pagwa sa Eroreco pagkadto sa bigas sa Kino Drive maka-aksyon mo gina nalabyan sang patrol subong hapon kaya kita gidaton nga nagabutang karon nga hapon sang kabilya ang pila diri ka mga construction worker pero kilid lang dugin dasok lang no nga kabilya no para do shortcut kuno ginatawag nila pero tiyan mo gina ang pagkayod rin nila makaksyon sang dalanon pero kung trapiko ato man pagambalaan diri mismo sa area sa sulod sang Bacolod maburbugat na trapiko ekspektaron sa aton nga makaksyon diri nagdabay sa area sang Ramos Lacson no temporarily likaw sa paglabay diri sa area sang Ramos Lacson particularmente pinalit sa 18th Lacson Street pagulo padulong area sang Ramos, Butsingon, mga salakyan nga from south to north direction, mabalbugat ang sitwasyon sa trapiko dahil nakapunsok para sa intersection point sang Dalan Ramos, Lacson. Kaya nga, medyo mabalbugat man mga ang trapiko sa mga salakyan nga rin sa area, sang bisa kinudrive pakatubri sa may pabaybay nga direksyon o galing kay Pio sa hapos kay mas madasig man nga nakalukar sang traffic enforcers nga nahamtang drama ka-aksyon. Kaya sila nga po, pag-usap natin, diri sa area sang bisa kinudrive pakatubri sa Santo Niño
stop, makabig naman din light to moderate ang sitwasyon kung trapiko at nagamalan. O galing wala lang kita ng diretso Santo Niño, diri ang patrol naglusot sa Gatuslao. Diri ka namin sa mga drivers, drablalin north, anak ka mo Ramos, left turn, right turn ka mo abi. Lalusot ka mo diri sa USB sa kino-drive, di na ka mo maglabay, Aksyon. Kaya ka na mo, dira sa intersection point kayo magyan, diri ka mo lusot sa area sa Gatuslao. No? Gatuslao na area, then going to diri sa bahin sa North Capitol Drive, dalang Gatuslao. So from North Capitol Drive, dalang Gatuslao, datubang sa Ayala Mall, dire-diretso mga ka-aksyon, pakadto diri sa 888 o kadasig, lapis ang lakat sa trafiko, light to moderate lamang mga ka-aksyon na subong man nga hapon. Kung kadto naman naton, tira kabahin sang syudad, ang mansilingan kay ina, kanami, man kay may ang traffic lights nagapangson, wag na dito pala, ang traffic lights mag-ogoro na install gito, sa may lapit sa police station number 7, sininga po, nakabi naman diri ka light to moderate ang traffic. Kung yun ang tabo, sini, klabang sang pilas, tubang 888 pakadto sa landbank dampiot. Medyo damo goros lakyan may arabi nagaisip. Kung na lang alam, may nag-U-turn. Siguro butangan dito traffic enforcer. Bitaw, basi pwede na kayo dito sa tubang dampi blas ang lapit ng Hall of Justice. Kayo, subong ako, medyo malubog at ang trapiko. Pareho man, dito sa may Gatuslao, o Burgos, Gatuslao, wala nagagala ang traffic lights, so patay to ang traffic lights. At wala tatabalo ko na tabo, no? Pero tuloy nag-function ang traffic lights sa mga pondre. Pero usually normal days, nagagana din traffic lights area sa Burgos, Gatuslao. Tabo man, dahil may mga malfunction, guro ay. Kaya ito importante nga dalan diri sa area sang dalan Gatuslao mga ka-aksyon dapat mabutangan diri. No, so kung na-implementar sa ugot ang traffic system, kay kung diri nagaginuman ko, apektado ang area sang Rizal, dalan Rizal, Gatuslao, even diri sa area sang Galo, Gatuslao, mga ka-aksyon. Nating panahon sa tributang syudad, manayanaya mga ka-aksyon, do lagi galom sa kinangita na butlingon siguro do ay giniguro ulan. Mayon ni kun naming panahon, mabudog na gadaan ang atong panyampo mga ka-aksyon. Ay update kita, presyo sang gatong, presyo sang katunturad sang Bacolod, subong hapon mga ka-aksyon matapos ng rollback aging patigayan sang Martes, nagakabilin sa Japon, presyo sang crudo, kon diesel, pinakabarato mga ka-aksyon, nagamboy 48 pesos and 80 centavos, Sarawat 48 pesos, kag 20 centimos mga ka-aksyon, pinakabarato na ha, sa crudo na ang mula mahal-mahal nagamboy 55 pesos kag 55 centimos kay ti may rollback na naligad ng mga 65 centimos lamang na kung at sa kabuhin-buhin man niya sa palas-anon sa mga driver. Gasolina, ang pinakabarato sa presyo ng gasolina nagadangat 61 pesos and 35 centavos, 61 pesos kag 35 centimos. Ngari man din gasolina, 62 pesos and 35 centavos, 62 pesos and 35 centavos. Pinakamahal din nagadangat sa 66 pesos and 79 centavos, 66 pesos kag 79 centimos mga ka-aksyon. So far, mga pinakalang sitwasyon sa kalibutan sa Ladsang Bacolod sa mga hapon mga ka-aksyon. Sa totoran nga matag para matibas sa masaling panahon na bigyan higop sang mainit na kape. Pero kung kape ang inyo paghambalaan, isa lang atong gi-endorso sa inyo. Mag-inom sa Dr. Alfred's Green Coffee mga ka-aksyon. Sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz, una sa bato na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Mga busing, nakahibalo bala ka mo nga ang isa katasa sa nga sa Santon Plaza. Ang kaupo nato na
ang former House Speaker Alan Peter Cayetano kag dugang pag-isa nga mga balita standby. Okay, sa live stream. Thank you. Talista na ya. Eduardo Labayan Jr., good afternoon. Thank you, Alex Fuentes. Mati na sining matarion si Bong Ugatis Hanoi mayong hapon. Tamiyo lang kay Nay Belen Ralin kag Yenya Nakonia Hanoi sa Carlota City. Thank you. Milay Oligo Arana Bong Ugatis Hanoi. Milay Oligo Tamiyo ya Vanessa Star Mayo Jinky Dialag Nubalamar Alex Monteza. Okay, salamat kid. Live sa Bani Cafe. Martin Alaling Araban, Manjo Biarneho mayong hapon. Shane Anthony, good PM, watching live sa New Jersey. Pa-shout out. Family Lipanya, more power and God bless. Thank you. Melvin Piñafiel. Elizabeth Malakagamala. Melanie Mundia Mahinay. Garantaw gid bala sa imo ari ko di sa Saudi. Okay, thank you gida. Evelyn Di Pomoseno, stay safe from watching from Lower Bicotan Taguig City. Christine Menyes Villalobos, Jimmy Senior Latino, mayong hapon Ana Sinoro in the Plaza, Ray Baryoga, thank you gid. Sa mga reporters kuno hambal ni Ana Sinoro. Thank you.
ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Oy, sa mga high blood, sa mga diabetic, gina-recommenda. Saan ang aksyon? Naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Dari kita, dari kita. Sa Pamaswa sa ARB. Tempranong nga Pamaswa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Tamatid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Oy, solid ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Kagabot na ato sa ring pag-draw. May isa na magkita katagdaog. Hello, ara sa linya. Hello, mayong hapon. Ngayong hapon, man. Hello, good afternoon. Southern Negros ni Samo, no? Sino pala yung sa linya? Doris Casiano. Doris Casiano, pila edad taga din. Purok to, Barangay Cambaog, Inigaran. Oy, taga Banua sa Ganigaran, tarang-tarang nga mga taga Banua sa Ganigaran, mayong hapon sa inyo da. Doris Casiano, Purok 2, Barangay Cambaog, Banua sang Hinigaran. Antes na tagaan sang 500 pesos, isa lang pamangkot ko. Ano gani permi mga patian? Extra sa Aksyon Radio Bacolod? Oh. Una sa balita, una sa Aksyon Radio. Bow. Aksyon Radio Bacolod. Oh, so, liwat. Para klaro. Ano ganito? Una sa balita, una sa Aksyon. Aksyon Radio Bacolod. Sa Bacolod, Aksyon Ay, sa Radio. Bacolod. Sige, okay. Okay na. Doris Casiano, hulaton mo lang mama ang text na rasi mo kay padala lang imo sa nga daog nga 500 peso pagi sa ining natawag pira padala. Hindi na kinahanglan magkadto kaduya, no? Hulaton mo lang ma'am Doris. Congratulations kag mayong hapon sa liwat. Sige, thank you, sir. Salamat, Oh, Gid. Salamat, Aksyon. Sa Pamaswa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Number 1. Sige, diri kita na yung mga ka-aksyon evergreen. Dali lang yan kay makaupod naton si former Speaker Alan Peter Cayetano pagi sa atos na nga mother station ang DZRH Metro Manila. Kasama na natin ang palagi nating nais makakwentuhan dito sa ating palatuntunang damdaming bayan. Walang iba kundi si dating senador, dating House Speaker at dating DFA Secretary, si Senator Alan Peter Cayetano. Kami napatawag uli sa inyo, Mr. Senator, magandang umaga sa inyo. Napatawag kami sapagkat marami na namang isyong dapat po tayo sigurong bahagyang talakayin. Una,
Ano ang dapat maging prioridad at unahin ng susunod na Kongreso, upper and lower chamber, the Senate and the House, sakasakali pong, of course, kayo maupo rin sa Senado uli. So ano ang mga dapat unahin at ano yung mga ipupus nyo talaga sa pagkakataong ito after manalo kayo kung sakali sa darating na eleksyon? Ang priority ko, batiin ikaw, Henry, at si Deo ng magandang umaga. And puwera biro po, di ba, ang priority naman natin lahat ngayon ay health, di ba? Isimulan mo sa spiritual health mo, di ba? Itong pandemic, maraming pamilya, nagbalik din sa pag-pray together kasi nga, ano ba itong nangyayari? Physical health natin, di ba? Yung wag ka magka-COVID o kaya yung mga may sakit na dati, na hindi rin makasiksik sa ospital o makakita ng doktor. Financial health po, di ba? Yung ating mga kababayan na nawalan ng trabaho. So napakaraming magandang proposal, napakaraming magandang bill. Pero if you have to choose one, it's really the national budget. Bakit? Kasi 5 billion pesos, trillion pesos yan. Tapos almost mga 500 billion ang idadagdag sa budget next year. So naalala ko nga, Henry Teo, yung reading ko nung last weekend na Colossians 3:23 na nagsasabing lahat ng gawin mo para sa Lord. So siguro pag inutusan mo ako, Henry, na Alan, pagkanaw mo naman ako kape o luto mo naman ako merienda, baka sabihin ko, sobra naman to, nautusan pa ako. Pero kung Diyos kaya nagsabi sa atin, gawin mo to. Hindi ba? Parang nag-ano pa tayo. Lord, anong gusto mong merienda? Anong klaseng kape ang gusto mo? So I think Congress should have that sense of urgency etong last 2 minutes. And take note natin na Deo at Henry, di ba, na transition to eh. Sa June 30, 2022, iba na Pangulo. Yes. So we have to think na yung budget na to ay hindi lang para sa administrasyon na to. Hindi pwedeng madapa. Dapat napaka-importante sa susunod na administrasyon na maganda simula niya. Yung business sentiment, 'di ba? Yung sa world stage natin dito sa Southeast Asia, napaka-importante nito. So I really put most of my efforts dito sa budget, and then of course sa values. So lahat ng budget kailangan kunan ng pera. Parang ang tinatrabaho ngayon yung e-casino na isusunod daw sa sabong. So alam mo, kung panay sugal, napakahirap sabihin sa bata, wag magsugal, and then nakikita niya sa cellphone, nagsusugal lahat. So, hindi ko ginajudge po yung mga nagpa-pastime, but I'm saying lang, Henry, kailangan natin balansehin talaga ngayong panahon ng pandemic kung ano ang sa mata ng bata ang tama at mali. But of course, I'm very happy na in many places nakakalabas na sila at nabubuhay na yung ekonomiya. So sana, God willing po, tuloy-tuloy na po itong ganda ng takbo ng pandemic response natin. Kanya lang, Senator, ang problema pa rin, siyempre, tama ka, nakakalabas, nakakapasyal, maski pa paano, nakaka-window shopping yung ating mga kababayang matagal nang naiinip sa bahay kasama yung kanilang mga pamilya. Ang problema lang yung budget, wala talaga kapos eh. Di ba yung 10,000 ayuda na inyo pong itinutulak, kumusta na ito? At ano ang tsansa na ba na ito'y maaprubahan at maipagkaloob sa ating mga kababayan? Natanong to ni Senator Pia sa budget hearing sa Senate at ang sagot, ang priority daw, ang sagot ng NEDA is opening up the economy, no? Pero wala naman conflict yung opening up the economy at direct stimulus, di ba? Sa Amerika, sa Europe, eto ginagawa. Tinutulak na rin to ni Senator Joel Villanueva, kaya nagpapasalamat din ako sa kanilang dalawa, ni Senator Pia Cayetano. Kasi sa simpleng sagot naman, Henry, kung gusto, may paraan eh. Kung ayaw, madaming dahilan. So last year, ang dahilan, this year, ay wala daw pera. Pero for next year kasi may pera eh. 500 billion ang idadagdag. No? So wala na pong dahilan, except ang question lang, what do we want to prioritize? So yes, I want the economy to recover, to fully open, but hindi naman po lahat mayayaman na may savings account. Hindi po naman lahat po ay may bangko na pwedeng takbuhan na utangan. So yes, we're working on programs like a 10-year loan program na may 1-year grace period para sa medium at saka big enterprises. Pero dun sa mga sari-sari store, karinderya, sa mga jeepney tricycle driver natin na minsan may mga sideline din, di ba? Dapat po meron talagang 10,000
kasi makakaahon sila dito at kaya po to 150 to 200 billion, no? So hopefully Henry, yung opportunity na binibigay nyo sa akin sa inyong programa, hopefully marinig ng Senado, and in one form or the other, it doesn't have to be in the form of one program. Pwedeng may programa ang DOLE, may programa ang DSWD, DOST. Sa akin lang kasi, Henry, okay lang naman yung gusto daw nila targeted madaling mag-target pagka isang probinsya lang ang tinamaan. Pero kung buong or isang sektor lang, di ba? So kung sabihin mo, mangingisda sa Cavite, tinamaan ng red tide. Kung madali mo silang i-target, or mangingisda dito sa Laguna Lake, hirap na hirap ngayon kasi mabaho yung lake at saka yung algae, no? So madaling targetin. Buong Pilipinas ang tinamaan So ako, kung ano gusto ng gobyerno, kung through the agencies o isang programa lang. Pero kung tatarget tayo, make sure we hit the target. Ang mahalaga lang may institutionalized. Yes. Okay. Well, katulad ng 4Ps, di ba? Ang 4Ps naman na institutionalized na lahat ng naiiwanan sa gobyerno, more than 10K yon dahil may 2,000 isang buwan. So, ngayon lang naman, ang hinihingi natin in the next 2 to 3 years, yung sobrang naghirap, maka-receive para makaahon. Sir, siguro, pag-usapan din natin ng bahagya itong mangyayaring inaasahan ng ating mga kababayan sa pagpipingkian ng katwiran ito po mga kakandidato, lalo na sa pagkapangulo at kayo sa Senado at sa Kongreso. Yung debate, gaano kahalaga pa ito? Bakit dapat hindi mawala ito sa anumang klase po ng halalan, lalo sa national level? So ang proposal natin, Henry, 5 debate. Isa either November, December, then January, February, March, April. So imbis na 3, 5. Second, na bukod sa 5 debate na lahat sila maglalaban-laban, lahat ng magkatunggali sa pagka-president, vice president, kasunod naman po ay yung one-on-one debates. 15 linggo lang ang kailangan natin kapag pumayag, no? So, ang kalagan nito is making the right decision based on the right information. So, DZRH had a long history, no? Even in the country's darkest time, lalo pag may kalamidad, pagka may mga problema sa leaders ng ating bansa, never kayo tumigil na pagbibigay ng impormasyon sa pagre-report, di ba? Yes. So, lahat ng presidentiable, itong magpa-interview sa inyo. Ngayon, pag na-interview mo at pwede kang magtanong, malalaman mo kung nangbobola o hindi, or kung one-liner lang, or kung panay motherhood statement, di ba? Panay pag sinagot mo, paano yung poverty or corruption? Pwede kitang sagutin, Henry, ng, kaya yan, pag ako umupo, tanggal yan, di ba? Pero paano? Yes. So, sa debate, lalabas lahat yan di ba? So hindi natin pinopropose yung batuhan ng putek, yung asaran lang, yung bangayan lang. Ang inaano natin is really a battle of who has the best ideas and who's the most capable to lead us in 2022. And if it's the media or the academe, di ba, mga universities or business groups ang mag-lead nito, like the Makati Business Club for example, or kaya yung employers groups, di ba? Tingin ko magiging maganda to para sa atin lahat. Nakita naman natin sa Amerika, di ba? 2 taon na napakaraming debate, pero talagang literally nahuhubaran ang pagkatao at yung professional career nung tumatakbo. So I think it will be good for us. Mataas na antas ng klase ng debate na nakasentro sa problema ng bansa at anong solusyong kailangang maipakitang may offer nila. Anyway, sir, kami po ay nagpapasalamat ulit sa inyong panahon na ipinagkalob sa amin dito sa DCRH. At then again, God bless and good luck. Hope to see you soon. At Maraming salamat, Henry. Tama yan. Lahat ng problema may lunas at pag nagdebate, lalabas at lalabas yan. God bless you at salamat po sa inyong salamat. Thank you so much. himpilan at sa inyong program. Alright. Alright, salamat kayo dala 5:47 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salamat kita sa ato sa nga DZRH. I-check ta naman ka-aksyon may dako nga balita sa bansa nga Southern na Negros. Na ano ini nagbalik naman ang hold up portion, milyon ka pesos ang ginapatihan na dali sa mga hold uppers. Check tas biya ka linya Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please come in.
Aksyon Mar, way ginamang dugay na istorya naton si Police Major James Latayon ang okondatadhay dito sa sinumaan PNP. No? Matapos naglupong ining balita Aksyon Mar, matapos o si Police Major Clifford Batadhay, matapos maglupong ining balita nga ining isa ka ilog rural bank nga hinubaan branch ang nadulaan sa ginabuluban sa Aksyon Mar 1.3 million pesos nga ginadiposit nga kwarta sinasambit nga bangko. So sa initial investigation sa hinubaan PNP, ang suspetsado may ara sang ideya sa tanan nga pasikot-sikot sinasambit nga bangko kay wala isang pwersa nga natabo Aksyon Mar, kundi may ara siya nga yabi kag may ihibalo sa mga combination sa mga number sa nga vault nga ginabutangan sila nga sambit nga kwarta. Ari ang porusyon nga palayag ni Batadhay angon sa Aksyon Mar. Oo, diri sa Rural Bank Ilog, Inubaan Branch. So, master ang perpetrator na doon. Kahit itungod niya ang bintana sa diin lapit ang cord sang alarm kag CCTV, wala ma-lock ang sliding steel bar na lock, so ma-open siya nimo sa guwa ka, ma-open lang. Tapos mapasuok nimo ang imo kamot sa grill kag malabot lang nimo kundi nasaksak ang alarm kag CCTV cord. So non-plug ito ang duwa. Dito na siya din nagkuhan sa main door sa roll up, magamit sang yabi. Then nagrekta sa sulod sa other naman tong room kasi din dito ang bolt. Antes siya na ma-open, daw bolt mo na siya. Sa ulo niya combination number. Then, nayabihan, na-open ang main door sa kasulod niya room. Then, may steel bar. Gingyabihan niya para ma-open man. So, sa na-open na... Porusyon lang anay sa palayag ni Batadhay angon sa aton sila nga interview. Ang ining nga bangko Aksyon Mar may anom tanan ka mga personnel nga nag-amuma sila diri, isa ka OIC, utility kag ang apat ka mga cross dila. So ginalang to Aksyon Mar nga inilatabo kagabi ang suspect diri may ideya kintanan-tanan kag ginaimbestigahan ining anom ka mga nagauyan sining nasambit nga bangko Aksyon Mar. Karon sa gabi kumpletohon tabagin ang detalye sini angon sini nga balita kag ang mga ngalan sining posible nga maging persons of interest sining nasambit nga pagpangawan sa amo nga bangko. Balita sa Nokpo, Aksyon Brian Moreno nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Karon sa Aksyon Farming Line ha kay i-plaster sa liwat ni Aksyon na Brian na Morden, bakin mo 1.3 million pesos iya mo. Daw ka hapos lang kuno suno sa pulis ang pagkuha sa tong kwarta sa bangko mga ka-aksyon. Abay pa nga matutukan din sa kapulisan dara sa Banwa sa Genobaan ag makinalaan madakpan yanto nagkuha mga ka-aksyon. Tiba to ba 1.3 million pesos. Grabe. Si Inday Sara Duterte, si Bongbong Marcos, si Senador Bato de la Rosa nakita nayo, may kasal ang bata ni Senador Bong Revilla. Ara sila subong sa farm sang pamilya Revilla. Naginop na sila ito. May mga senador pa to ato man toho. Ang isyo aangot sa politikan, tigid malikawan pamangko sa mga media nga ato man to mga kakson. Alas 5:52 na, alang-alang na kita siguro sabay sa ato sa nga patrol. No? Ang balita sa patrol, karon na lang sa Aksyon na Farming Line, ay damo ta sang ginatutukan. Ini nga bahin na sa aton sa kaluan sang D3.
Okay, ang nagpadala sa lugar sa nga mensahe tanis tanay, parang at least maubos-ubos na rin ho. Okay. Si Afia Kim Iriman mayong hapon, Elvira Gilogo, watching from Sarito Heights, Granada. Thank you. Okay. Levi Hilogo, mayong hapon, Sarito Heights. Okay. Jeriel Gadudo, good afternoon. Nemisia Roquez, approve ko ng hambalya. Araman si Rochelle Fulgencio. Susana, gamonitor lang kami din sa may barangay Pandadong DSB. Honeybee John Grande, good afternoon. Listening from San Roque. Barangay Tagob, taga Barangay Tagob. Please greet Chiska and Nanay Celine Grande. Thank you. Dala sa may Porok San Roque. Basta taga Barangay Tagob, always kid. No? Dugay na kuway ka lagaw sa Porok San Roque. Sige. Okay. Ana Sinoro, Inilaos. Good evening, Aksyon Marlon. Ari kami gihapon, Ana Isabel. Gamonitor dari sa Victoria's City. Thank you.
Mong Aksyon ya implementar sa nga curfew hours sa Bugos nga Negros Occidental para sa 18 anyos pasaka alas 12 tudto alas 4 sang kagahon. Para naman sa 18 anyos pa nabo posilingon sa mga minor de edad ang curfew nag-umpisa alas 10 sang gabi tudto alas 4 sang kagahon. Sige. Nagasunod na Aksyon na Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar. Ako naman Aksyon na Marlon Genovea. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon